Delegasaun G7+ hasoru Komisaun Nasionál Eleisaun hodi fahe esperiénsia kona-ba eleisaun Libéria nian iha tinan 2023. Iha resintu Komisaun Eleisaun nian iha Monróvia, Libéria, kuarta ne'e. G7+ mós konvida reprezentante husi Komisaun Eleisaun nian atu partisipa iha misaun G7+ nian iha São Tomé e Príncipe, ne'ebé sei hala'o iha loron 19 fulan Jullu tinan 2026. I ami ohin hasoru mós komisáriu, prezidente Komisaun Nasionál Eleisoens, atu simplesmente aborda kestoens kona-ba saida mak sira halo ona durante eleisaun 2023, i agora daudaun sira halo preparativus, halo treinamentu, i prepara orsamentu, buat sira hotu para atu bele enfrenta fali eleisaun ne'ebé ke sira sei hala'o iha 2029. I ami ohin konvida Komisaun Nasionál Eleisoens nia reprezentante ida para atu bele partisipa iha G7+ nia misaun de observasaun kona-ba eleisaun iha São Tomé e Príncipe, ne'ebé sei hala'o iha 19 de julho 2026, tinan ne'e. Portantu, Libéria sei haruka sira-nia ema ida, join ita reprezentante husi Timor, mais ou menus ema na'in haat, husi nune'e ita bele haruka ekipa ida-ne'e, misaun observadór eleisaun nian ba iha São Tomé e Príncipe, ne'ebé sei hala'o eleisaun nu'udar Estadu membru G7+ nian. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun Libéria, Davidetta Brownie Lansana, hateten sira prepara sira-nia rekursu no dokumentu balun atu sai nu'udar giaun ba eleisaun iha faze tuirmai. We've been planning our strategic plan as a document that will guide us, you know, going forward. We've also revised our human resource manual, which is the policy to guide the administrative underwork of NEC. And we've been conducting a stream of trainings, capacity development of the staff in different areas of the commission, including data, IT. We've had some for operations. Currently, we are doing the one for communications to develop a communication strategy. So there are a lot of things that have been going on. We also have tried to remain connected to our stakeholders, those who have direct interaction with us by way of, you know, some of the provisions in our mandate, including the political parties. So we're in a planning stage. You know, the electoral cycle continues. Yeah. Some of those preparations will be the review of the various precincts that we conduct elections in, to see how we can decongest them and how we can spread them out, increase their numbers to afford more voters the opportunity to vote freely as much in terms of their body movement and what have you. So we want to say that much needs to be done. And working with other stakeholders and other institutions of government, we are striving to do that. So we appreciate your coming. Entretantu, ekipa sekretariadu nia misaun ofisiál ba Monróvia, Libéria, durante loron tolu komesa husi loron 17 to'o 19 fulan Marsu tinan 2026. Misaun ne'e lidera husi Sekretáriu Jerál G7+, Doutór Helder da Costa, hamutuk ho nia ekipa kompostu husi Vise-Sekretáriu Jerál, Señór Habib Mayer, Jerente Média no Komunikasaun, Señora Elche Sylvester, no Asistente Média no Komunikasaun, Flora Lopes.